Muraya, anto tur hende bisa scaling. Scaling ke men un bo tin un design chikito anto bo por pone bira as big as you want, anto esaki en fin tur hende a logra di hasi. E biaha nos ta tin 16 participante, masha hopi mes, y den 4 siman nos a logra traha murals. Prome nos ta tin 2 siman paden trahando chikito, despues nos a traha 2 siman pafo. Si, so e cosa mas importante ta pa tur hende siña di, nan ke bin cu un design chikito, laat ons papel of nou un portret riba telefon, nan ke pone grandi riba muraya. So, e idea ta ora ki metodo nan bo pas tu pa logra esey. Esey mas asina, no? Cuanto participante bo ta tin den e exposicion aki? E exposicion aki actualmente tin 5 participante. So, actualmente, ja, e un cu nos a haci e naturalesa como un tema, flora y fauna. Hopi den tin hopi miedo pa pinta, sa cu prome bia hopi di nan pinta muraya, anto esey ta algo hopi great pa wak con nan, ja, nan gewoon so, keda sorprendi di loke nan por. Esey ta como bunita cu a logra sali e workshop aki. E workshop aki a dura 4 siman. Si, 2 siman nos a traha paden, anto 2 siman nos a traha riba muraya. Pintura aki, obviamente, ta un mural, un workshop di Armando. Prome biaha mi ta pinta un mural, prome biaha mi ta purba algo style aki, vooral pinta algo realistic. Anto ta echt algo full nobo pa mi, anto m'a gusta e experiencia. E hendenan ta just master, tur hende ta conecta cu otro, Armando echt yuda nos hopi hopi bon. Idea ta mas tanto cu nos a purba un par di cos den les, anto mi a gewoon fall in love ora mi wak e portret di Elora, anto oh ja. No solamente el a siña nos con pa haci nos idea mane come to life, vooral pinta algo chikito mas grandi, el a siña nos echt tur e technieknan, como vooral cu mane pluma, e plumanan, e cara, e wowo, e palo, gewoon con pa traha cu e verfnan, e diferente materialnan, el a echt comparti casi tur su secretsnan cu nos. Anto, hopi agradecido p'esey. Prome mi no sa cu ta se pinta un mural, ma haya sa e dia di e workshop cu mi mester bay, pasobra un hende a cay afo, anto mi riba wachtlijst, anto pa suerte mi haya lugar. Anto ja, era just, mi ta echt nervous, mi ta sabi sa na muraya. Anto ora nos bisa na bisa nos cruza e muraya, era mi echt sinti e pressure. Anto so prome bia mi ta haci algo asina, anto vooral e tamaño aki. So, mi ta tiki nervioso. Mi ta pinta hopi cos, gewoon prome bia mi ta pinta un mural of algo di e size ki anto e style aki. Gewoon kere den momento, ma no tin miedo pa bay pe. So mi ta echt hopi nervioso, just pa mi cuminsa. Anto just ja, pa mi se durf.